chi jeˬ yaw lawˬ-e, nyiˇ shaˍ hkuiˉ htaꞈ awˬ liˇ ve yoˬ. Iˉ nawˉ lo caˬ dawˇ jeˬ iˉ nawˉ ngaˬ maˇ oˇ ve, a shaw ngaˬ maˇ mvuhˇ naw ma g'awˬ la ve hk'a gaˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ leh lawˬ-e, ngaˬ maˇ iˉ baˆ awˬ nawˉ hpehꞈ leh, iˉ baˆ cuˇ cuˇ mehˍ nawˬ ngaˬ maˇ hpehꞈ piˇ laˬ. Yawˇ htaꞈ laꞈ hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ tcuh laˬ. Uˉ lawˇ jeˬ bawˬ haˉ ve shaˍ hk'e ve awˬ lo, mvuhˇ naw ma g'awˬ leh yeˇ mawˬ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, g'a hk'awꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ laˇ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hk'a dehꞈ dawˇ sheˍ k'o, nawˬ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬ yehˇ dawˇ naˆ g'a taˍ laˇ ve meh. Haˍleˍluˍyaˍ, ehˉ naˆ, miˬ yehˇ laꞈ hk'aˬ chehˇ te ve naˍ, miˬ yehˇ ca chehˇ ve naˍ, piˇ baˬ oˇ laˇ ve. Nyi haˍleˍluˍyaˍ ehˉ naˆ, nyi haˍleˍluˍyaˍ ehˉ, nyi bon htaꞈ kawꞈ, miˬ yehˇ a teꞈ hk'aw guiˬ lawˬ piˇ mawˬ meh. Nyiˇ chi miˬ yehˇ dawˬ hkawꞈ g'a yuˇ mawˬ, jawˬ guiˬ mawˬ gaˇ kawꞈ naˆ, a yiˉ hui duiˬ duiˬ jeˬ piˇ-oˬ meh. A yiˉ hui duiˬ duiˬ jeˬ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ mvuhˇ nyi chaw a yiˉ hui duiˬ duiˬ jeˬ piˇ-oˬ meh. A yiˉ maˬ hui duiˬ naˆ, maˬ jaˇ, maˬ jaˇ. A yiˉ hui duiˬ duiˬ jeˬ jaˇ meh. A yiˉ hui duiˬ duiˬ gaˇ kawꞈ naˆ, miˬ yehˇ g'aꞈ hkehˉ-oˬ, hawˬ hteꞈ-eu gaˇ kawꞈ. Miˬ yehˇ-euˬ g'aˇ tuˬ geh na ve-oˬ, hawˬ hteꞈ-euˬ gaˇ kawˆ. A ciˉ miˇ na gaˇ kawˆ hui ca mawˬ le. Yawˇ g'a na ve shiˍ nyi g'aˇ tuˬ, miˬ yehˇ yawˇ a nyi biˇ shiˍ nyi mawˬ a. A teˇ g'aˇ awˬ meh a po, miˬ yehˇ-euˬ gaˇ mvuhˇ geuˬ-oˬ meh, hawˬ hteꞈ-euˬ meh, ehˍ g'uiˇ hkanˍ-euˬ meh, ehˍ ca dawˇ-euˬ meh. Mvuhˇ miˬ leh maˇ shiˍ nyi a teˇ g'aˇ, a jeˬ iˍ baˆ mvuhˇ geuˬ leh maˇ shiˍ nyi a. Maˇ shiˍ nyi miˇ leh iˍ baˆ naꞈ laˇ gaˇ iˍ baˆ maˇ shiˍ nyi miˇ leh, a jeˬ g'aˇ naˍ leh, meh maˍ lo nyi pyawˬ laˇ ve meh. Mvuhˇ miˬ leh nyiˇ ceuˬ aꞈ maˇ jaw nyi shiˍ nyi a g'aˇ tuˬ, jaˇ ve laˬ peuˇ meh nyi a g'aˇ jaw geuˬ ma. Miˬ yehˇ-euˬ g'aˇ tuˬ ngehˬ dawˇ leuˬ, maˇ heˆ miˬ yehˇ g'aˇ mvuhˇ leuˬ, awˬ leh hawˬ hteꞈ-euˬ, Heˍbrehˇ suhˍ mawˬ yawˇ hui 13 ve 27 laˬ k'oˆ geuˬ awˬ maˍ law. 27 a mehˍ nawˬ geuˬ chaw maˍ law. Nawˬ maˬ hk'oˆ taˆ a yuˬ a chu geuˬ deuˬ. Ehˉ dawˬ yawˇ muiˬ hpaˍ-ehˉ naˉ haˍ geuˬ-awˬ. A yawˇ maˬ neh mvuhˇ-euˬ gaˇ deuˬ. Miˬ yehˇ mehˬ shiˍ yaꞈ yawˇ mehˬ leˉ-euˬ kaꞈ taˍ neh, jawˇ naˍ maˍ mvuhˇ nyi, nawˬ maˬ-euˬ saˍ laˉ-awˬ, hk'aw hpiˇ luˬ-euˬ mehˬ. A yawˇ maˬ-euˬ ehˉ dawˬ-awˬ, nawˬ maˬ naˉ haˍ veuꞈ naˇ. A yawˇ maˬ-euˬ gaˇ-awˬ, a yawˇ maˬ laˬ hk'aˬ chehˇ-euˬ laˬ k'oˆ, yaꞈ mvuhˇ tehꞈ-a. Nawˬ maˬ maˍ naˉ haˍ veuꞈ naˇ. A yawˇ maˬ nuiˬ shaˍ-euˬ laˬ k'oˆ, yaꞈ mvuhˇ-awˬ, nawˬ maˬ g'aˇ tuˬ g'aˇ dawˇ maˍ cheuˬ-a. G'uiˬ law hui ma Aˍdanˍ miˬ yehˇ-oˬ, iˉ nawˉ naˆ ma nawˬ dawˇ hk'aw yaꞈ geh yehˬ puiˉ-euˬ aˉ yaꞈ yaꞈ miˇ nehˬ g'uiˬ law hui teˇ teˇ ma Aˍdanˍ miˬ yehˇ aˉ yaꞈ hui dawˇ hk'aw nawˬ a laˬ-oˬ leh a nehˬ ma, nyiˇ ve awˬ suhˉ miˬ yehˇ naˆ ma ma-euˬ, yawˇ g'a naˆ ve miˇ ma laˬ k'oˆ, hkawˇ mehˍ nehˬ laˬ-oˬ nehˬ, gaˇ mvuhˇ nehˬ laˬ, miˬ yehˇ-euˬ nuˇ loꞈ, miˬ yehˇ nuˇ ma chaꞈ ve, miˬ yehˇ-euˬ nuˇ hkawˇ maˇ jaw nyi shiˍ nyi-oˬ, chaw hteh-oˬ nehˬ g'uiˬ law yaꞈ chaw haꞈ pyawˬ laˇ nyi nyi, yaꞈ hk'e yaꞈ-euˬ chaw haꞈ, iˉ paˆ naꞈ-euˬ chaw haꞈ maˇ yaꞈ piˇ pyawˬ-eu g'aˇ tuˬ, awˬ suhˉ miˬ yehˇ nawˬ suhˍ geh nehˬ, a guˇ jeˬ iˉ paˆ, a guˇ jeˬ g'uiˬ law, a guˇ jeˬ yawˇ hui na yawˇ dawˇ na leh maˇ jaw nyi shiˍ nyi-oˬ, ngehˬ leh mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi-euˬ, miˬ yehˇ-oˬ guˇ, miˬ yehˇ-euˬ a g'oˇ a nyi pyawˬ laˇ nyi nyi g'aˇ tuˬ, chaw pa nehˬ laˬ leh Yeˍsuˆ chaw meuˇ laˬ k'oˆ shaˍ-eu ma. Aˍmenˍ. Hk'e kaꞈ meh nehˬ laˬ law. A yiꞈ a cuˇ geuꞈ deuˬ yehˬ law. Hkaˍliˍyaˍ mvuhˇ laˬ hk'e a yiꞈ a cuˇ geuꞈ deuˬ ehˉ naˇ, a tiꞈ a tiꞈ leh jaˇ meh, a tiꞈ maˍ hpu naˇ, a tiꞈ maˍ hpu, hk'aˬ ma ka leh jaˇ meh law, saˍ laˍ leh jaˇ meh naˇ, hpaˆ laˬ hk'e naˇ, hpaˆ laˬ hk'e hk'aˬ ma ka leh jaˇ meh, shaˍ hpaˇ naˇ shaˍ hpaˇ laˬ hk'e hk'aˬ ma ka leh jaˇ meh. Hk'e kaꞈ meh nehˬ laˬ, nawˬ ma a yiꞈ a cuˇ geuꞈ dawˬ naˇ haˍ awˬ, jeˬ awˬ naˇ haˍ geuꞈ awˬ, ngaˬ meh nehˬ shaˍ naˇ haˍ geuꞈ awˬ. Mvuhˇ miˬ a tiꞈ maˍ, a tiꞈ maˍ hpu deuˬ a yiꞈ a cuˇ dawˬ leh naˇ haˍ geuꞈ mawˬ hui, a tiꞈ maˍ cawˇ, hpaˆ mvuhˇ laˬ hk'e a yiꞈ a cuˇ dawˬ jiˇ nyi yaꞈ naˇ haˍ geuꞈ meh, shaˍ hpaˇ laˬ hk'e cawˇ a yiꞈ a cuˇ dawˬ jiˇ nyi a deuˬ yaꞈ naˇ haˍ geuꞈ meh. A yiꞈ miˇ nehˬ naˇ, a tiꞈ maˍ htiꞈ tiꞈ htiꞈ tiꞈ htiꞈ tiꞈ leh miˬ yehˇ suhˍ geh nehˬ laˬ loˬ meh. K'oˆ deuˬ taw taw lo miˬ yehˇ-euˬ gaˇ mvuhˇ-euˬ g'a pyawˬ meh. K'oˆ deuˬ dawˬ maˍ naˇ haˍ nyi, Geh naˇ G'uiˬsha G'uiˬsha yaꞈ k'oˆ ve pa taw leh, gui lawˬ maˍ yaꞈ nyi ce. Ngaˬ mehˍ leh chaw gui, G'uiˬsha G'uiˬsha yaꞈ k'oˆ pa taw leh, gui dawˇ maˍ cheuˬ a. Nyi ma k'oˆ leh mvuhˇ maˍ piˇ laˇ ngaˬ law. Maꞈ mvuhˇ maˍ ve nyi miˇ nehˬ, mvuhˇ maˍ ve leh, yoˬ miˇ nehˬ, g'a dawˇ maˍ cheuˬ a ce. Ehˉ k'o laꞈ ka chehˇ chehˇ naˇ gui leh mvuhˇ naˇ gui lawˬ yaꞈ ve mehˍ. Te lawˬ gui lawˬ yaꞈ ve mehˍ. Oˇ miˇ nehˬ a teˇ g'aˇ a chaw maˍ k'o a hkaˇ, ehˉ k'o a teˇ g'aˇ miˬ shiˍ miˬ mawˇ nyi a ce awˬ g'uˇ leh, yaꞈ shaˉ nuˬ a, miˬ yehˇ hpuiˇ tiꞈ awˬ piˍ jawˇ miˇ nehˬ, hpuiˇ tiꞈ yaꞈ jawˇ mehˍ. Hpuiˇ tiꞈ awˬ piˍ jawˇ nehˬ laˬ miˇ nehˬ, hpuiˇ tiꞈ awˬ yaꞈ jawˇ mehˍ leh a yaꞈ shiˍ nyi mehˍ. Miˬ yehˇ leh a teˇ g'aˇ maˬ chehˇ to nehˬ laˬ naˇ a teˇ g'aˇ maˬ mvuhˇ nyi a, maˬ jawˇ nyi a. Hk'e miˇ nehˬ, miˬ yehˇ nehˬ chehˇ to nehˬ, miˬ mvuhˇ nehˬ laˬ ce piˇ mehˍ. A teˇ g'aˇ hk'a liˇ yaꞈ te laˬ piˇ piˇ jawˇ nehˬ laˬ. Yawˇ mehˍ naˇ, miˉ chaꞈ yaꞈ laˬ piˇ piˇ jawˇ, miˉ chaꞈ yaꞈ laꞈ ta hpaˇ k'oˆ a, miˬ yehˇ uiˍ zaˍ, miˬ yehˇ uiˍ zaˍ laꞈ ta hpaˇ k'oˆ a, miˬ yehˇ uiˍ gaˇ mvuhˇ deuˬ leh, a tiꞈ a tiꞈ leh jaˇ ve mehˍ. Hkui deuˬ awˬ hpehꞈ yawˬ ziˍ bawˬ, hkui deuˬ awˬ hpehꞈ ehˍ naˇ haˍ g'uiˬ deuˬ gui lawˬ yaꞈ ve mehˍ. Te lawˬ laꞈ hk'aˬ yaꞈ chehˇ mehˍ. Ehˍ, a mehˍ naˇ shu laꞈ hk'aˬ yaꞈ chehˇ mehˍ. Laꞈ hk'aˬ yaꞈ maˇ chehˇ mawˬ a naˇ. Chehˇ mawˬ mehˍ yoˬ a naˇ yoˬ. G'uiˬ naˇ maˬ hk'aˬ chehˇ mawˬ mehˍ, chehˇ mawˬ miˇ nehˬ, htiꞈ tiꞈ htiꞈ tiꞈ leh k'o shawˍ nehˬ yawˬ ziˍ bawˬ nehˬ, dehꞈ daꞈ maˇ laꞈ hk'aˬ yaꞈ chehˇ mehˍ. Miˬ yehˇ a yawˬ tiꞈ a yawˬ tiꞈ a yawˬ leh, biˇ daꞈ le ngaˬ te maˍ mehˍ. Oˇ pa naˇ lawˇ htiꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ ve, miˬ miˉ chaꞈ yaꞈ kuiˬ, miˬ yawˇ maˇ shiˍ nyi Yoˇhanˬ mvuhˇ hkawˇ g'uiˬ, jeˇ naˇ hk'a le yaꞈ piˍ laˇ ve, miˬ yehˇ mvuhˇ hkawˇ g'uiˬ, hk'a le yaꞈ piˍ laˇ htaꞈ naˇ, ka ma ka piˍ laˇ ve, miˬ yehˇ gaˇ mvuhˇ g'a piˍ laˇ mehˍ, saˍ laꞈ saˍ ma g'uiˬ piˍ laˇ, oˇ ve piˍ laˇ htaꞈ ve g'uiˬ lawˬ, oˇ hte tiꞈ shaiˉ htiꞈ tiꞈ yaꞈ ve mehˍ. Hk'e miˇ nehˬ hui deuˬ awˬ hpehꞈ yehˬ k'awꞈ shehˉ ve jawˇ teˇ g'aˇ, miˬ yehˇ awˬ hpehꞈ jawˇ jeˬ piˍ mehˍ ce law. Miˬ yehˇ awˬ hpehꞈ jawˇ jeˬ piˍ mehˍ. Maˇ mehˍ naˇ shu, hui deuˬ awˬ hawˇ hteꞈ a, miˬ yehˇ awˬ hawˇ hteꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nyi ma laˬ k'oˆ, uˉ leˇ g'a tuˬ, Yeˍriˆhkoˇ meuˬ awˬ nehˬ, Beˍteˍlaˆ meuˬ awˬ, Eˇliˇsehˇ iˉ luˬ ngeh, gaˇ hpehˇ awˬ, meuˬ htiꞈ meuˬ laˬ k'oˆ, nehˬ zaˍ htiꞈ deuˬ doꞈ le awˬ, Uˍ deˬ-oˬ, heuˬ gaˇ nehˬ doꞈ iˉ awˬ, leh gu gu-e naˬ g'a mehˍ. Eˇliˇsehˇ naˆ hkawˇ chi hpyawˇ, a yawˇ maˬ awˬ, luˬ mawˇ, Sanˍ hpaˍ Miˬ yehˇ-euˬ chaw mawˇ awˬ moˍ yaꞈ hk'e yaꞈ nehˬ mehˍ. Hk'e ngeh hk'aˬ hmvuhˇ a maꞈ nyi mawˇ, a bawˇ, a bawˇ shawˍ k'a hawˉ nehˬ doꞈ le awˬ, Aˍliˇyaꞈ kuˬ uiˍ cheˇ nyi g'aꞈ hawˉ k'awꞈ shehˍ ve mehˍ. Miˬ yehˇ g'aˇ mvuhˇ miˬ g'a te awˬ hawˇ hteꞈ ve, jaˇ duiˇ ve, jaˇ cawˬ ve miˇ nehˬ, a ciˉ to laˇ ceˇ. jaˇ k'oˆ ve le. Nyi mawˇ tehꞈ k'awꞈ shehˍ jeˇ a te hk'e le. Miˬ yehˇ a, a yawˬ neh dehˬ g'aˇ htaꞈ ve chehˇ to htaꞈ ve, a yawˬ neh piˇ mvuhˇ htaꞈ ve, shawˉ haˍ awˬ pehˍ hawˬ hpiˇ luˬ mehˍ, hawˬ hpiˇ luˬ mehˍ, huiˉ duˬ neh jawˇ mehˍ, a liˇ ve a huiˉ duˬ a jehˇ ngaˬ neh ngaˬ uiˍ beˬ-oˬ leh, uiˍ beˬ-oˬ, ngaˬ hk'aw lo ve a htaꞈ laˇ leh a, miˬ yehˇ naˆ hk'oˆ kaˇ piˇ iˉ ngaˬ, yawˬ yaˇ iˉ ngaˬ a, huiˉ duˬ naˆ htaꞈ laˇ hk'aw lo ve a, hteꞈ miˬ yehˇ guiˬ lawˬ piˇ leh miˬ yehˇ g'aꞈ hk'e piˇ iˉ ve kaꞈ maˍ ha kuiˬ ve miˇ leh, luˬ iˉ siˉ ce yaˇ ve mehˍ. Oˇ miˇ neh miˬ yehˇ neh chehˇ lo htaꞈ ve, a yiꞈ a chu deuˬ lawˬ naˇ ha kuiˬ deuˬ laˬ htaꞈ yaꞈ chehˇ tehꞈ leh, meh neh laˬ ve law. Miˬ yehˇ a yawˬ maˍ awˬ chehˇ awˬ neh a yawˬ maˍ awˬ ve viꞈ mvuhˇ miˬ neh a yawˬ maˍ yaꞈ mvuhˇ mehˍ. A yawˬ maˍ mvuhˇ kaꞈ a yawˬ maˍ gaˇ maˍ ve, miˬ yehˇ gaˇ piˇ-oˬ mehˍ. Iˉ maˇ g'aˇ hk'a yaꞈ mvuhˇ laˬ peˇ gaˇ mvuhˇ ve, yawˬ ha gaˇ maˍ ve, miˬ yehˇ gaˇ piˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ mehˍ leh chaw, iˉ nawˇ hk'a yaꞈ mvuhˇ laˬ peˇ gaˇ mvuhˇ ve, yawˬ ha gaˇ maˍ ve, miˬ yehˇ gaˇ mehˍ. Mvuhˇ mehˍ laˬ. Yawˬ ha maˍ mehˍ le ve law. Miˬ yehˇ gaˇ, miˬ yehˇ chehˇ to nehˬ a viꞈ mvuhˇ miˬ yehˇ hk'aw shehˇ ve dawˬ laˇ g'a tuˬ, miˬ yehˇ chaw a biˇ kuˬ biˇ mehˍ law, guiˬ lawˬ mehˍ ni biˇ yaꞈ g'a tuˬ piˇ-oˬ mehˍ. A yiꞈ a chu tiꞈ piˇ saiˉ tiꞈ piˇ a tiꞈ maˍ miˬ chaw baˬ g'a tuˬ, miˬ yehˇ chehˇ to htaꞈ nehˬ gaˇ piˇ mvuhˇ loˬ mehˍ. A tiꞈ maˍ naˇ ha naˇ guiˬ lawˬ yaꞈ, maˍ naˇ ha naˇ guiˬ lawˬ maˍ yaꞈ. Miˇ neh miˬ yehˇ gaˇ mvuhˇ g'a awˬ hk'aw hteꞈ te a, g'awˇ mawˇ la cawˬ tehꞈ maˍ ngaˇ ce. Miˬ yehˇ g'awˇ mawˇ la cawˬ tehꞈ maˍ ngaˇ, a yoˬ shaˍ laˇ awˬ hk'aw mi la cawˬ mehˍ. Miˬ yehˇ g'aꞈ hk'ehˇ dawˬ maˍ naˇ ha naˇ, miˬ yehˇ dawˬ maˍ naˇ ha ce piˇ-oˬ mehˍ ce. Ngaˬ ve chaw, miˬ yehˇ gaˇ mvuhˇ deuˬ dawˬ maˍ naˇ ha naˇ, miˬ yehˇ dawˬ maˍ naˇ ha piˇ-oˬ mehˍ. Hui miˇ neh g'awˇ mawˇ tehꞈ luˬ iˉ siˉ maˍ ve, shaˍ laˇ awˬ hk'aw mi luˬ iˉ siˉ mehˍ ce. A yoˬ, miˬ yehˇ dawˬ k'awꞈ hpiˇ le gaˇ maˍ ha geuˬ miˇ neh law. Hk'e gaˇ, naˍ baˬ teˇ htiˍ dawˬ, miˬ yehˇ gaˇ mvuhˇ g'a awˬ deuˬ awˬ ve, hk'aw hteꞈ ve hk'e a, hk'aw hteꞈ ve maˍ ngaˇ, biˇ ceh hk'e a, biˇ ceh, hk'aw hteꞈ naˇ hk'aw hteꞈ, biˇ ceh hk'aw hteꞈ, biˇ ceh naˇ g'aˇ mvuhˇ hk'aˇ mvuhˇ nyi biˇ ceh ngaˬ neh, ngaˬ g'aˇ mvuhˇ jawˇ maˬ mvuhˇ nyi biˇ ceh ngaˬ neh, naˇ hk'aw hteꞈ naˇ chaw maˇ mvuhˇ g'a law. Hk'e g'a bon to lo mvuhˇ a tuˬ peuˬ leh hk'aw duˬ g'a leh ngaˬ neh hk'aw duˬ g'a law. Hk'aw hteꞈ ehˉ ngaˬ ve naˍ. Maˬ hui, hk'oˆ kaꞈ dawˬ meh maˍ naˇ ha geuˬ la. Maˍ naˇ ha geuˬ naˇ, maˍ naˇ ha ngaˬ neh maˍ naˇ ha. Biˇ ceh ngaˬ neh, biˇ ceh law. Leuˇ ngaˬ law, leuˇ a yoˬ, leuˇ ngaˬ law dawˬ. Biˇ ceh. Hk'e dawˬ biˇ ceh meh. Jaˇ laˬ hk'e geuˬ maˍ law. Teˇ saˍ law le, yawˇ hui yawˇ nyiˇ yehˬ, yawˇ nyiˇ yehˬ. Teˇ saˍ law le, yawˇ hui yawˇ nyiˇ yehˬ. G'uiˬ chaw ma law. Hk'e miˇ neh, mehˬ hui co hui deuˬ, mehˬ hui co hui dawˬ hui awˉ, maˍ naˇ haˍ kuiˬ hui chaw haˍ, chaw haˍ zaˍ hui dawˬ maˍ naˇ haˍ kuiˬ hui maˍ ngeuˇ a. Nawˬ maˬ awˉ muiˬ hui shawˉ ve yaw shawˉ miˬ yehˇ, biˬ nehˬ laˬ hui g'aˬ peuˬ hui, miˬ yehˇ hui ehˉ dawˬ maˍ naˇ haˍ kuiˬ hui jeˬ peuˬ hui mehˬ. ngaˬ maˇ haˍ jeˬ hpehꞈ mehˍ ce. Hk'e ve naˍ miˬ yehˇ ve dawˬ mehˍ, ca mehˍ gaˇ maˇ naˉ haˍ kuiˬ kaꞈ, miˬ yehˇ dawˬ maˇ naˉ haˍ jeˬ piˇ-oˬ mehˍ ce law. A yiˇ hui tuˬ tuˬ mehˍ law, a te yawˇ mvuhˇ hpaˇ mehˍ shaˉ mehˍ naˆ, hk'e k'o naˆ te a, miˬ yehˇ dawˬ mehˍ laˇ gaˇ, yehˬ k'awꞈ shehˆ leuˉ-ehˉ, meuˬ awˉ neh ehˉ-oˬ mehˍ. A te a iˍ baˆ maˍ laˇ-oˬ mehˍ. A shu g'aꞈ k'awꞈ maˇ shiˍ nyaˇ naˆ nuˬ hk'aw tehꞈ lo, naˆ maˬ nuˬ hk'aw e jawˇ mehˍ laˇ. Jawˇ mehˍ, jawˇ mehˍ. Oˇ lo g'a ce na, suhˍ la naˆ hu lo g'a ce leh lawˬ. A te a te awˬ meh po maˬ yawˇ mvuhˇ hpehˇ maˬ shaˉ nuˬ tiˉ neh, a shawˉ haw hteꞈ. Jawˇ mehˍ, jawˇ mehˍ, ngaˬ jawˇ maˬ, ngaˬ jawˇ maˬ, yawˇ ha yawˇ ha jawˇ mehˍ laˇ. G'a jaˇ yawˇ ha yawˇ ha. A chaw ha jawˇ, yawˇ ha yawˇ ha jawˇ. Hk'e te ve pa taw miˬ yehˇ taˍ le ce, mvuhˇ neh iˍ baˆ piˇ maˬ ce lo iˍ baˆ piˇ-oˬ. Iˍ baˆ piˇ maˬ a te a maˇ shiˍ nyaˇ, ngaˬ ve a chaw uˇ maˬ yaˇ hk'aw-e, uˇ maˬ hk'aw-e laꞈ nyiˉ hk'aw ve ce, laꞈ hkuiˉ hk'aw ve maˬ naˍ ce lo. Laꞈ nyiˉ hk'aw neh uˇ teˇ hkui a, duˬ iˉ naˆ ciˇ a ce. A tiˉ a maˇ naˆ a tiˉ kuˬ ve laꞈ hkuiˉ hk'aw neh lo laˇ ve le a, nuˬ lo laˇ ve, ngaˬ te hkui tuˬ ve la. Laꞈ hkuiˉ hk'aw neh lo laˇ ve naꞈ jehˬ a ce lo. Laꞈ hkuiˉ hk'aw neh lo laˇ tehꞈ ngaˬ lo yawˬ jiˬ a na lu nehˬ k'o, g'uiˬ jiˬ k'awꞈ saˍ laꞈ-oˬ. Nuˬ g'awˬ maˬ muiˬ k'awꞈ ni laꞈ hkuiˉ neh lo nehˬ lo laˇ ve mvuhˇ naˆ laꞈ nyiˉ hk'aw neh a nehˬ lo nyaˇ ve. Laꞈ hkuiˉ hk'aw neh lo laˇ neh laꞈ nyiˉ hk'aw to le tehꞈ k'o, nehˬ iˍ baˆ, a teˇ htaˇ maˇ shiˍ nyaˇ lo, a teˇ htaˇ maˇ shiˍ nyaˇ, a teˇ htaˇ maˇ shiˍ nyaˇ mehˆ hpu k'o na, hpu k'o na ehˉ maˬ g'aˇ maˬ meh k'o, ehˉ duˇ biˇ ceh maˬ naˉ ha geuˬ, awˬ lo ve iˍ baˆ jaˇ gaˬ maˬ ve mvuhˇ hpehˇ shaˉ shawˉ meh lo. Hk'e te ve pa taw, miˬ yehˇ ve dawˬ maˬ naˉ ha ve ce piˇ-oˬ meh ce lo. Miˬ yehˇ dawˬ maˬ naˉ ha laˇ yawˇ na na, miˬ yehˇ kaˇ mvuhˇ geuˬ hk'oˆ a, hkui a meuˬ e na, hkui hk'a htiꞈ ceˬ piˇ-oˬ tehꞈ, hkui hk'a htiꞈ ceˬ piˇ-oˬ tehꞈ, tehꞈ. Yawˇ mvuhˇ hk'oˆ nehˬ baˆ maˬ mvuhˇ nehˬ to le, maˬ nehˬ to le a chi baˬ jawˇ hpaˍ a chi na a. Yawˇ sawˉ kaꞈ naˉ miˬ yehˇ ce. Yawˇ sawˉ kaꞈ naˉ miˬ yehˇ, mehˬ uˇ hk'e geuˬ a, hkui a meuˬ htiꞈ piˇ-oˬ tehꞈ ce. Hkui a meuˬ, iˉ naˆ ve a gaˇ mvuhˇ meuˬ hk'e le, yaꞈ mvuhˇ maˬ gaˇ mvuhˇ meuˬ hk'e, yawˇ ha g'aˇ tuˬ maˬ naˉ miˬ yehˇ g'aˇ tuˬ piˇ-oˬ meh, naˉ ha nehˬ mvuhˇ loˍ meh, maˬ leh jehˬ a nehˬ lo. A teˇ htaˇ yawˇ sawˉ maˬ naˉ yawˇ sawˉ a miˬ yehˇ na a, mvuhˇ nehˬ miˬ yehˇ a aˉ hpeꞈ peꞈ g'a ce a teˇ maˬ a. Nyi ce teˇ ce, jaˇ nyi laˬ hk'oˆ meh nehˬ a lawˬ. Hko la, Moˉseˍ oˇ ve Aˍronˍ hpeuꞈ ve ce. Hko la ehˉ teˇ g'aˇ lawˬ, Moˉseˍ oˇ ve Aˍronˍ oˇ ve hpeuꞈ. Hk'oˆ miˇ na a yawˇ nyi a hk'oˆ miˬ yehˇ yaˇ hk'aˬ daˇ nehˬ ve ce. Yaˇ hk'aˬ daˇ nehˬ a yawˇ daˇ nehˬ na e na, teˇ k'oˆ tehꞈ a yawˇ maˬ jawˇ kaˇ miˇ chaˬ hui chaw paˆ yawˇ nehˬ, biˇ gaˇ hk'a yawˇ nehˬ hk'aˇ hpiˇ tehꞈ ve ce. Moˉseˍ oˇ ve Aˍronˍ miˬ yehˇ nehˬ chehˇ lo gaˇ a yawˇ maˬ hpeuꞈ miˇ nehˬ lawˬ, maˬ naˉ ha geuˬ miˇ nehˬ lawˬ. Teˇ k'oˆ tehꞈ miˬ yehˇ miˇ chaˬ chaw paˆ yawˇ nehˬ, biˇ gaˇ hk'a yawˇ nehˬ hk'aˇ hpiˇ tehꞈ na ce lawˬ. Mvuhˇ loˇ e a piˇ laˇ htaˇ maˬ g'a te chaw a yaꞈ miˬ laˇ lawˬ. Ehˉ k'o miˬ yehˇ a yawˬ ve gaˇ mvuhˇ g'aˇ hawˬ hpiˇ bon sha ve baˬ daꞈ nehˬ, maˍ biˇ, naˉ maˍ biˇ cawˬ iˉ g'aˇ tuˬ lawˬ. Mvuhˇ yaw g'a naˆ lo mehˍ shiˍ maˇ jaw nyi, miˬ yehˇ jawˇ mehˍ nehˬ mehˍ. Yuˬ nyiˇ shehˆ hkoꞈ laˬ k'o, ehˉ htaꞈ mehˍ. Nyi g'a teˇ g'aˇ lawˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Miˇriˆ, awˬ naˆ Aˍronˍ nawˬ Moˉseˍ awˬ behꞈ haw hteꞈ tuˬ ve yehˬ law. Aˍronˍ awˬ naˆ Miˇriˆ hui mehˆ nuˇ peuˬ ma mehˆ nuˇ Moˉseˍ awˬ behꞈ haw hteꞈ hui nyi g'a k'o, Moˉseˍ awˬ chaw ba g'a geuꞈ taˍ meh, Moˉseˍ awˬ chaw ba g'a geuꞈ taˍ ve, awˬ meh hk'e laˇ naˆ Moˉseˍ awˬ haw hteꞈ g'a ce. Yehˬ k'awꞈ seˆ ve, ehˉ ngaˬ ce, jawˇ ngaˬ ce. Hk'e miˇ neh miˬ yaˇ a yaw nyi a, a yaw awˬ behꞈ a cuˇ cawˇ nehˬ ma leh naˆ, na k'o, chi duˬ na k'o, biˬ naˆ meh ce. Teˇ pawˆ leh, a laˬ awˬ behꞈ hpiˇ deuˬ te leh laˇ meh, na k'o biˬ baˬ, chi duˬ na k'o law. Moˉseˍ awˬ yehˬ k'awꞈ seˆ ve hpehꞈ ve le. Moˉseˍ g'a miˬ yaˇ nehˬ chehˇ dawˬ ngaˬ a yaw awˬ g'aˇ maˬ g'euˆ, a yaw awˬ miˬ yaˇ haˉ ehˉ nehˬ ve jeˬ yaˇ meh maˬ ehˉ naˆ miˬ yaˇ a yaw g'uiˬ lawˬ maˬ piˍ ngaˬ law. Miˇ nehˬ yaꞈ mvuhˇ meh, oˇ g'aˇ mvuhˇ g'aˇ haw hteꞈ ve, a yaw chaw ba g'a a yaw hk'aˇ hteꞈ miˇ nehˬ miˬ yaˇ g'a, yaˇ hk'aˬ taˇ nehˬ jehˬ law na k'o biˬ naˆ. Hk'e miˇ nehˬ a yaw nyi a teˇ pawˆ leh, shiˍ laˇ meh law, teˇ pawˆ iˍ baˆ hpaˇ shaˉ hpeꞈ meh. Moˉseˍ meh iˍ baˆ shaˉ chaw nehˬ la, Miˇriˆ a yaw a nyiˇ hui chi tuˬ naˆ maˇ g'awˇ hui htaꞈ leˇ g'aˇ tuˬ leh, tuˬ sha le. Moˉseˍ iˍ baˆ hpaˇ shaˉ hpeꞈ meh, miˬ yaˇ iˍ baˆ hpeꞈ meh miˇ nehˬ, na k'o hpaˇ htaꞈ leˇ ve meh ce. Na k'o hpaˇ htaꞈ leˇ ve. Teˇ pawˆ naˆ teˇ g'aˇ, miˬ yaˇ kanˉ tuˬ awˬ behꞈ haw hteꞈ haw leˇ ve, jaˇ leˇ ve, jaˇ cawˬ ve, jaˇ ve meh law. A teˇ ha iˍ baˆ yaꞈ shaˉ hpeꞈ ve maˇ heˆ naˆ, a teˇ ha a ciˍ miˇ nehˬ naˇ laˇ ngaˬ, a ciˍ miˇ nehˬ shaˍ laˇ ngaˬ, a ciˍ miˇ maˬ heuˬ laˇ nyaˇ ngaˬ leh, a teˇ ha maˇ shiˍ nyaˇ, maˇ shiˍ nyaˇ. Miˬ yaˇ iˍ baˆ hpeꞈ nehˬ ve, a teˇ ha meuˬ laˇ ve meh. Suhˉ maˬ teˇ g'aˇ, suhˉ maˬ teˇ g'aˇ, uˬ she g'uiˬ htaꞈ law, Eˇliˇsehˇ, yaꞈ k'o ve 12 g'aˇ. Hk'oˆ kaꞈ naˆ caꞈ hk'oˆ maˬ cawˬ ve g'aˇ, hk'a dawˬ naˆ, uˬ deˬ oˇ leh na law sheˍ law. Uˬ deˬ oˇ, uˬ deˬ oˇ g'aˇ htaꞈ laˇ leh, yawˇ k'o sheˍ leh, k'oˆ ve, yaꞈ shiˉ jiˇ ve, mvuhˇ nyi a teˇ g'aˇ, yawˇ g'aˇ saˍ laꞈ tuˬ laˇ ve, miˬ yaˇ miˬ hk'aˬ g'aˇ tuˬ, miˬ yaˇ hpehꞈ nehˬ awˬ nehˬ biˬ laˇ ve, maˇ maˇ laˇ awˬ mawˇ miˬ hk'aˬ g'aˇ shu kaꞈ laˇ law. Lo naˍ baˬ k'awꞈ hpehꞈ k'o maˇ biˬ nehˬ gaˇ law. Miˬ yaˇ biˬ laˇ maˇ maˇ laˇ law. Mvuhˇ nyi a teˇ pawˆ naˆ, mvuhˇ leh, hawˉ leh, leh k'awꞈ la, maˇ yaˇ hawˉ leh g'aˇ tuˬ, miˬ yaˇ tawˇ k'awꞈ meh nehˬ la meh. Miˬ yaˇ teˇ hawˉ hui leh meh nehˬ la meh ce. Miˬ yaˇ a yoˬ awˬ g'aˇ mvuhˇ g'aˇ a yoˬ, hawˬ hpiˇ nehˬ ve meh. Hawˬ hpiˇ nehˬ awˬ nehˬ htaꞈ kuiˬ ve meh. Hawˉ hteꞈ ve miˇ nehˬ, yaˇ uiˍ laˇ ve a shiˍ hk'e a jeˬ na leh na law. Miˬ yaˇ g'aˇ mvuhˇ ve awˬ hawˉ hteꞈ ve, piˇ ceh ve maˇ naˉ hui ve, k'oˆ a jeˬ uiˍ laˇ na leh na, ปิดประตูพระพรของพระเจ้า Miˬ yaˇ ve kuiˬ lawˬ laˇ k'o ve hpiˇ htehꞈ ve meh. Ngaˬ miˬ naˉ cawˬ, miˬ yaˇ ve g'aˇ mvuhˇ ve dawˬ maˇ naˉ hui ve na, miˬ yaˇ ve kuiˬ lawˬ hpiˇ htehꞈ ve meh. Miˬ yaˇ kuiˬ lawˬ hpiˇ htehꞈ ve, miˬ yaˇ hoˉ lawˬ awˬ ve na a teˇ maˬ awˬ kuiˬ lawˬ miˬ mawˬ ma. A teˇ g'aˇ maˇ naˉ ha kuiˬ ve hpiˇ htehꞈ ve. A shu g'aˇ awˬ cha na, miˬ yaˇ laˬ. A teˇ g'aˇ awˬ cha ve law, yaˇ kuiˬ lawˬ maˇ yaˇ. A teˇ g'aˇ mvuhˇ hpaˇ yaꞈ shaˉ miˬ g'a law ve miˇ nehˬ law. Miˬ naˬ teˇ g'aˇ miˬ yaˇ yawˇ g'aˇ yawˇ meuˇ duiˬ duiˬ ce maˇ yaˇ g'a meuˇ maˇ yaˇ yoˬ laˇ ce. Nyi dawˇ chi dawˇ, ခရစ်ယာန်မှု ပါအီႏ tehꞈ, ခရစ်ယာန်မှု ပါအီႏ tehꞈ, a mvuhˇ mvuhˇ leh piˇ yoˬ. Laˇ leh, laꞈ hk'aˬ maˬ chehˇ nyi, chi hk'aw lo maˇ mvuhˇ taˍ nyi, maˇ g'uiˬ maˇ mawˇ laˇ nyi, g'uiˬ lawˬ ve, yawˬ loꞈ e hkeuꞈ laˇ mehˍ. Yawˇ Hk'aˬ liꞈ yaꞈ mvuhˇ ngaˬ hui g'uiˬ lawˬ yawˬ loꞈ e hkeuꞈ laˇ mehˍ. Miˬ yehˇ g'aˇ mvuhˇ ngaˬ hawˬ hteꞈ biˇ ceh maˇ naˇ g'uiˬ naˇ ve, g'uiˬ lawˬ yawˬ loꞈ e hkeuꞈ laˇ mehˍ. Paˍ iˉ yoˬ. Suhˉ dawˬ chi dawˬ, suhˉ dawˬ chi dawˬ a yiˉ kuiˬ te te law. Yaꞈ hk'e yaꞈ yawˇ leh g'uiˬ awˇ mehˍ ve yoˬ. A yoˬ a law, a mehˍ naˉ chaw, yaꞈ hk'e yaꞈ yawˇ leh g'uiˬ awˇ mehˍ. A laꞈ k'awꞈ cawˇ law. Yaꞈ hk'e yaꞈ yawˇ leh g'uiˬ awˇ mehˍ. Teˇ maˬ a shiˍ nyi a g'aˇ teˇ baˆ ve te mvuhˇ laˇ nyi a te k'o na law. Miˬ yehˇ g'aˇ mvuhˇ yawˇ leh hawˬ hteꞈ yehˬ k'awꞈ shehˍ ve, a teˇ ha yoˬ ha yoˬ ha, yaꞈ hk'e yaꞈ jeˬ jawˇ awˇ ngaˬ ce, g'uiˬ awˇ ngaˬ ce law. Mvuhˇ miˬ naˆ teˇ g'aˇ iˉ baˆ yaꞈ shaˉ hpehꞈ ve, chi hk'e maˇ htaˇ, a teˇ ha nuˬ duiˉ leh, heuˆ gaˬ awˬ, heuˆ gaˬ awˬ, nawˬ Hk'aˬ liꞈ yaꞈ heuˆ gaˬ awˬ, Hk'aˬ liꞈ yaꞈ heuˆ gaˬ awˬ, a ma ka heuˆ gaˬ awˬ, a ma ka heuˆ gaˬ awˬ, saˍ laꞈ heuˆ gaˬ awˬ, saˍ laꞈ heuˆ gaˬ awˬ, a teˇ ha hawˬ duiˉ mehˍ. Teˇ ha miˬ yehˇ ve chehˇ ve htaꞈ miˬ yehˇ ve g'aˇ ve uˉ htaꞈ leh maˇ shiˍ nyi a, miˬ nehˬ, miˬ nehˬ iˉ baˆ shaˉ hpehꞈ naˇ miˬ yehˇ iˉ baˆ hpehꞈ mehˍ ve. Uiˍ dawˬ chi dawˬ miˬ yehˇ ve g'aˇ mvuhˇ leuˬ hawˬ hteꞈ nawˬ a cuˇ yaˇ cawˇ hpaˍ ngaˬ leh naˆ, yawˬ zuhˬ yaꞈ bawˬ mehˍ. Yawˬ zuhˬ yaꞈ bawˬ mehˍ. Naˆ mehˍ cawˬ yawˬ zuhˬ yaꞈ bawˬ mehˍ. Haˉ ehˉ mawˬ ve haˉ nuˬ ve maˇ yaꞈ ehˉ ngaˬ ce. Awˬ miˇ a kaꞈ hk'aw shehˍ leuˬ law. Saˍ laꞈ lonˉ naˆ iˉ baˆ lonˉ jaˇ ce leh ehˉ ngaˬ law. Saˍ laꞈ yehˬ ehˉ naˆ iˉ baˆ yehˬ ehˉ jaˇ ma. A kaˉ jaw la iˉ kaꞈ sheˍ law. Hk'oˆ lo ve ehˉ kuiˬ haw, a yoˬ maˬ law, mvuhˇ pehˉ maˬ yaꞈ. A jeˬ miˇ nehˬ ngaˬ yaꞈ hk'e yaꞈ jeˬ yawˬ ha yawˬ ha g'uiˬ awˇ mehˍ, miˬ yehˇ kuiˬ awˬ leh hpiˇ htehꞈ ve. Oˇ ve miˬ yehˇ g'aˇ mvuhˇ leuˬ yawˬ zuhˬ bawˬ ce. Teˇ Tiˆmoˉseˍ 3 yawˇ 5 yawˇ 27 ngaˬ hpehˇ g'uiˬ awˬ maˬ law. Teˇ Tiˆmoˉseˍ 3 yawˇ 5 yawˇ 27. Hk'aˬ liꞈ yaꞈ mvuhˇ suhˍ geh hui gaˇ yaw muiˬ hpaˍ ehˉ mvuhˇ loꞈ hui chaw mawˬ chaw k'a tuˬ awˬ, nyiˬ biˇ htaꞈ g'uiˬ nehˬ hpaˍ ehˉ geh tehꞈ a. Nyiˬ biˇ htaꞈ g'uiˬ nehˬ hpaˍ ehˉ geh tehꞈ, nyiˬ biˇ ehˉ maˬ ve. Hk'aˬ liꞈ yaꞈ mvuhˇ naˆ hpehˇ g'aˇ mvuhˇ ve a yuˬ a chu ve, g'aˇ yaw mvuhˇ mvuhˇ ve a, yaw mvuhˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ chaˍ mehˍ. Yeˬ laꞈ oˇ paˇ kuiˬ maˬ law. A yawˇ maˬ laꞈ k'oˆ dawˬ mehˍ mehˍ hui hawˇ hui, mehˍ hui co hui ceˬ awˬ, yaw k'a ehˉ leh ceh awˬ, mvuhˇ meuˍ deuˬ awˬ, hk'oˆ naˆ maˍ cheˇ htaꞈ g'uiˬ nehˬ hpaˍ ehˉ geh tehꞈ a. Leh ceh awˬ neh mvuhˇ k'ai mvuhˇ deuˬ awˬ maˇ ceh nyiˬ biˇ oˬ laꞈ maˍ cheˇ k'awꞈ nyi htaꞈ g'uiˬ hpaˍ ehˉ geh mehˍ ce law. Shu naꞈ taˍ naˇ nyiˬ biˇ hpaˍ ehˉ geh mehˍ ce. Yawˇ mvuhˇ hpaˍ ehˉ leh ceh awˬ neh mvuhˇ deuˬ awˬ maˇ ceh nyiˬ biˇ laꞈ maˍ cheˇ k'awꞈ htaꞈ g'uiˬ nehˬ hpaˍ ehˉ geh mehˍ ce. A yawˇ maˬ meh nehˬ laˬ ve, miˬ yehˇ ve dawˬ hk'aw piˇ oˬ meh a yawˇ maˬ dawˬ hk'aw maˬ g'uiˬ naˍ. A teˇ ha naˇ g'uiˬ naˇ, liꞈ hk'a meuˬ laˇ ve meh, yawˇ meuˬ dawˬ meh nehˬ ngaˬ, maˇ meuˬ dawˬ maˇ meh nehˬ ngaˬ lawˬ. Miˬ ehˉ dawˬ k'ai naˇ jaˇ liꞈ hk'e nehˬ meh nehˬ g'a heh meh. Hk'e miˇ nehˬ, nyi g'uiˇ suhˍ miˇ hk'a kuiˬ nehˬ paˍ geh meh ce lawˬ. Nyi dawˬ chi dawˬ, เชื่อฟังและร่วมมือ naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ, a yawˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ, naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ, naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ, naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ, miˬ ehˉ g'aˇ mvuhˇ kuiˬ awˬ nehˬ, naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ naˇ guiˬ lawˬ za meh, nawˬ guiˬ lawˬ za meh, teˇ chi maˇ jeˇ ve nawˬ a ehˉ lawˬ yaꞈ tuˬ shaˉ ve, a yaꞈ keu laˇ ngaˬ te, saˍ maˍ laˇ te leh, ehˉ ceuˬ ngaˬ lawˬ laꞈ a paw tuˬ nehˬ lawˬ. Naˇ haˍ kuiˬ awˬ nehˬ mvuhˇ chawˬ naˇ yaꞈ ngaˬ lawˬ, maˇ meh laˇ. Maˇ naˇ haˍ kuiˬ tuˬ naˇ maˇ yaꞈ ngaˬ lawˬ. ร่วมมือ a yeˇ ma leh tiꞈ k'oˆ ve leh, mvuhˇ chawˬ miˇ nehˬ yaꞈ kuiˬ lawˬ lo yaꞈ te, yawˇ ti naˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve piˇ meh. Suhˉ dawˬ chi dawˬ, สนับสนุนและอธิษฐานเผื่อ miˬ ehˉ g'aˇ mvuhˇ deuˬ g'aˇ deuˬ g'a piˍ awˬ nehˬ, guiˬ lawˬ shaˉ chaw nehˬ chaˍ meh. G'a piˍ awˬ nehˬ guiˬ lawˬ shaˉ chaw nehˬ chaˍ meh. Nawˬ hui hpaˇ leh jehˇ nehˬ mvuhˇ daꞈ le, naˇ ma guiˬ lawˬ shaˉ chaw nehˬ ma leh g'a naˇ, miˬ ehˉ g'aˇ mvuhˇ deuˬ g'a k'ai ngaˬ lawˬ. Miˬ ehˉ guiˬ lawˬ piˍ ngaˬ, guiˬ lawˬ shaˉ chaw deuˬ dawˬ naˉ a nehˬ miˬ ehˉ awˬ guiˬ lawˬ piˍ ngaˬ, a yawˇ piˍ awˬ nehˬ, a yawˇ nehˬ g'uˇ nehˬ k'awꞈ nyi, yawˬ k'a dawˇ gaˇ hpaˇ awˬ laˇ ngaˬ, guiˬ lawˬ shaˉ chaw nehˬ guiˬ lawˬ gaˇ hpaˇ awˬ laˇ ngaˬ, guiˬ lawˬ lawˬ, nawˬ piˍ naˇ nawˬ yawˇ gaˇ awˬ laˇ ve meh. Eˇfeˇsuꞈ suhˍ moˍ yawˇ hui k'oꞈ yawˇ nyiˇ chehˇ yehˬ chehˇ ve laꞈ k'oˆ g'uiˬ ma la. Eˇfeˇsuꞈ yawˇ hui k'oꞈ yawˇ nyiˇ chehˇ yehˬ chehˇ ve Nyi yehˇ chaw ba laꞈ nyi guiˬ lawˬ shaˉ-oˆ. K'oiˉ duiˬ dawˬ taw luˬ-oˆ. Mvuhˇ geh-oˬ, yawˇ sawˉ miˬ yehˇ suhˍ ve laꞈ k'oiˉ, aˬ miˍ-oˬ loꞈ guiˬ lawˬ shaˉ-oˬ. Maˍ yaˇ shuˍ viˉ nyi, aˬ miˍ-oˬ loꞈ yawˇ beuˆ beuˆ-ehˉ cawˇ. Miˬ yehˇ ve tcuhˉ haˍ dawˬ taw luˬ g'aˇ tuˬ, aˬ miˍ-oˬ loꞈ guiˬ lawˬ shaˉ-oˬ. Guiˬ lawˬ shaˉ-oˬ. Chaw nehˬ g'a piˍ nehˬ, yehˇ nawˬ maˍ yaˇ shuˍ viˉ nyi g'aˇ tuˬ, hkui tuˬ g'aꞈ teˇ ha, jawˇ naˆ teˇ ha guiˬ lawˬ yaˇ ve meh. Miˬ yehˇ ve dawˬ hk'awꞈ naˉ ha ve, miˬ nehˬ guiˬ lawˬ yaˇ ve meh. Miˬ yehˇ piˍ nehˬ meh. Miˬ yehˇ piˍ nehˬ meh. Hkui tuˬ mvuhˇ naˆ miˬ yehˇ piˍ nehˬ meh te. Teˇ nyi chehˇ ve laꞈ k'oiˉ, laꞈ hk'aˬ chehˇ ve guiˬ lawˬ dawˬ gaˇ k'o, zaꞈ htaꞈ ve ceˬ-oˬ, aˬ cawˬ shiˍ nyi laˇ nyi, hk'a duˬ nyi dawˬ ngehˬ nyi g'aˇ tuˬ, ngaˇ dawˬ ngehˬ ve leh, hk'a geh ngehˬ miˬ yehˇ ve dawˬ maˍ-oˬ, biˬ laˬ nyi ngaˬ ve g'aˇ tuˬ k'awꞈ, aˬ miˍ-oˬ loꞈ guiˬ lawˬ shaˉ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ yawˇ tcuh, Aˍdanˍ miˬ yehˇ g'aˇ ceˬ, yawˇ sawˉ shaˉ leh ceˬ leh ceˬ, ngaˬ maˇ g'uiˬ kuiˬ ji awˬ hk'aw gaˇ yaꞈ laˇ kuiˬ loˬ leh, a gaˇ yaˇ dawˬ e leh yaꞈ mvuhˇ yaꞈ, yaꞈ k'awꞈ dawˇ yaꞈ jawˇ leh gaˇ na loˬ, Yeˍsuˆ a naˬ ve hpehꞈ nawˇ kuiˬ loˬ piˇ leh ngaˬ a hkaˇ nyi taˍ cawˬ haˉ yaˇ hui laˬ k'oˆ ve hk'e le, gaˇ laˇ ve Miˬ Yeˍsuˆ jaˇ cheuˬ laˇ Miˬ Yeˍsuˆ hk'awꞈ naˉ ha kuiˬ nyi laˇ leh, dehꞈ muiˬ dehꞈ zaˍ laˇ nyi Miˬ Yeˍsuˆ nyi geh suh ve chaw maˇ na leh, Yeˍsuˆ chaw maˇ na k'oˆ ve, shaˍ ve